अरे जोर से करो। अरे, अरे जोर से करो। अरे जोर से करो। अरे जोर से करो। Tamo, tamo kha bai, tamo kha, tamo kha. Ani gram bo chini elaka ro chwla kwrwi kha. Tangwi, tangwi. Tamni bo case riwi obo khai chika. Ek jaga Sorojit nogo. 12ta 1ta khai. Chwla bai bwrwi bai phaio. Nwng laio chalaio borokno bare ba. Soto bori ka bwrwi ka tongni elaka ro. Hingke tini tamo khaina noro thana o? Chwng tini khe thana o sana phaio. Chini borok no phone hinwi. Chwng tini thana o. Bo, bo PS, bo PS mo. Chwng da. Bo PS o phai noro. Champahati nung bwla chwng bo. Tulashikhar block. Long live! Rijaknai! Rijaknai, rijaknai! Rijaknai, rijaknai! Rijaknai, rijaknai! Yakhe choba chole na! Cholinai, cholinai! Bubagra long live! Long live! Norok no bono sana naio. Norok tini chwngno o jaga bo BJP Tipra Motha phelai rinani bagwi kwbangma kok sawi mano. Kintu chwng BJP bai chwng kuno pherlainani kwrwi, chwng kaham kok sai tongo. Elakani BJP khainai joto kichu neta netritwo rok bai chwng jotono mil tongo. Tini borokni protibad no chwng sai mankha, elakani bagwi borok hamya duskriti khlai tongo, kaisa kaisani bwsano drugs phalwi, drugs chariwi, bibinno khlaiwi bul potho twlangna naimani bagwi, aboni bagwi elakani borok thangwi ban mankha, aro Tipra Mothani borok khoroksa thaya. Sai manani dorkar. Chwng joto elakar protibasi uansuknani dorkar. Chaya borokno chaya o jukti rinani kokya. Chwng aboni bagwi o bikhuk misilni bisingtwi chwng tini yokya hwnkhe hamlai glak. Chwngbo tai kubuni podokhep mananai, kintu o drugs phalnaino swkang. Bini o jaga joto nini kwchak hoite, beer hoite, joto ganja hoite, joto tongo tai checking khainai di. Bono nwng jukti rinani kokya aro. Kadai tini prosason rokbo jodi abono jukti riwi tongkha hwnkhe, bono jodi thangwi arrest khaiya hwnkhe, abono bo chwng nainai ha chwng. Chwng public thangwi bini nok taiwi se check khainai wngya khai. Jodi sir o jail ni hoite, remand ni hoite, tini no jodi phiyokya hwnkha khai, chwngbo tamo khaiman chini dol ni torf theke chwng nainai hai chwng. Chwng kaisa bokhok nangkhe chwng bokhogwi mano. Chwng rule ni je ain no manwi no chwng tini police rok ni bisingo ain no manwi thun. Police rok no joto kichu khaithon hwnwi police rok ni thani no chini ain yapharwi tongo chwng o barricade no swbai thumnani chwng kos tangjakya. Tabuk bo chwng jodi dagi khai o thanani gate no kos tang khaimya oro police khorok bwswk tongba. Kajei chwng mani o sorkar ni ain, chwng mani o Chwng yapharo ain twi yajak, chwng abono no nainani thango. Karon sorkarni bisingtwi chini borokno phiyogwi rithang.